Así que esta noche te invito a que le adoremos al Rey de Reyes y Señor de Señores. Te adoramos, te bendecimos. Tuya es la gloria. Nuestro amigo Santo Espíritu, ven y enciende nuestro corazón. Ven con sanidad y con poder.
de Dios, nada somos. No podemos vivir si Jesús no vive en nuestro corazón. Quizás tú estás en casa, no has recibido a Jesús como tu Señor y Salvador. Yo te invito esta hermosa noche. Jesús está tocando tu puerta. Su palabra dice en Apocalipsis, capítulo 3, verso 20: y he aquí estoy a la puerta y llamo. Si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré a él, cenaré con él y él conmigo. Él anhela ayudarte. Él anhela levantarte una vez más. Así que te invito esta noche, no dejes para mañana lo que hoy puedes hacer. Déjame decirte que sin Jesús no somos nada. Sin Jesús no podemos ser felices. Sin Jesús no tenemos vida. Su palabra dice que Él es el camino, la verdad y la vida, y que nadie puede llegar al Padre si no es a través de Él. En el nombre de Jesús, que es sobre todo nombre, levanta tus manos que tú estás en casa. Sigamos adorando al Rey. Te necesitamos, te anhelamos. Eres la razón de nuestra vida. Tú eres la razón de nuestro corazón. Tú eres todo para nosotros. Tú eres todo para nosotros. Tan solo si le abrieres la puerta de tu corazón y le des una oportunidad a Jesús, yo te aseguro que todas las cosas cambiarán en tu vida. Estoy seguro que solo Jesús trae paz en el corazón. Solo la presencia de Jesús. Solo tú, Señor. Tú eres la paz que necesitamos. Tú eres la paz que anhelamos. Tú eres la paz que necesita toda la humanidad. Eres todo lo que necesitamos.
Anhelamos tu persona cada día, Espíritu. Hermosa es tu presencia, Espíritu Santo. Espíritu Santo, visita aquellas casas que necesitan de ti, aquellos hogares que necesitan tu presencia. Visítalos esta noche, Espíritu Santo. Espíritu Santo, consuélalos a aquellas familias. Quizás hay familias que están pasando por un momento tan difícil. Tan solo la presencia del Espíritu Santo puede consolarte, puede darte fuerza. Él es incomparable. Él es incomparable. Él es santo. Tuya es la gloria. Tuyo es el honor, Señor. El Señor Jesús espera por ti. Él te está esperando con los brazos abiertos. Y Él te dice que te ama tanto y que te sigue esperando cada día. Su presencia es tan real. Yo te bendigo en el nombre de Jesús. Tú que quieres abrir tu corazón a la presencia del Rey de Reyes, tú puedes entregar tu corazón a que Jesús gobierne en tu vida, a que guíe tus caminos, a que guíe tu destino. No hay mejor vida que caminar juntamente con Jesús. Si tú anhelas una petición de oración, deja tu comentario, que tenemos un grupo de hermanos que al final de todo esto vamos a orar. Vamos a bendecir tu petición. Yo no sé qué necesidad estás pasando, pero déjame decirte que para Dios no hay nada imposible. Dios todo lo puede. Si Él creó los cielos y la tierra, ¿qué no puede hacer en tu vida? Yo te bendigo en el nombre de Jesús de esta hermosa noche. Yo bendigo a todo el equipo de esta hermosa noche que están presentes, que hicieron todo lo posible para llevar este mensaje hacia tu casa, hacia tu hogar, hacia tu corazón. Que debemos de comenzar un nuevo año en el camino de nuestro Señor Jesucristo. Así que te bendigo en el nombre de Jesús. A todos los hermanos que están aquí presentes de Producciones del Rebaño, que Dios les bendiga esta hermosa noche. Gracias por cedernos este espacio.